ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายสิริพงษ์ ญาณไพศาล ปลัดอำเภอเมืองลำดวน ปฏิบัติราชการแทนนายอำเภอ Visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyam Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī. Yanti sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti. Sabbabhayavināsāya parittaṃ. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato. Saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca sahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe arahato sammāsambuddhassa mahesino. ถึงพร้อมด้วยพระบริสุทธิคุณ ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง และทรงถึงพร้อมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ สั่งสอนเวไนยสัตว์ให้บรรลุถึงสุข Pūjayāma. Iminā sakkārena พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณ นิพพาน ในวันวิสาขบูชานี้ Buddhacariyañci sampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā Vipassino opanayiko paccattaṃ veditabbo dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. จะได้ขอบคุณความกตัญญู และก็ได้ปฏิบัติบูชา